Таатта Чычымаҕар Өксөкүлээх Өлөксөй сыдьааннарын үтүө өҥөлөрүнэн Ньукуола таҥаратын дьиэтигэр куолакаллар лыҥкыныы тыаһаатылар. Итиэннэ Хуруйааччы айымньыларынан скульптура паарката аһылынна. Билигин ытык Таатта улууһуттан кэлбит биһиги сюжеты көрүөххэ. Таатта улууһун Амма нэһилиэгин сайдан кэлбит историятыгар балаҕан ыйын түөрт күнэ бэлиэ күнүнэн киириэҕэ. Дьоро күн ытык-мааны ыалдьыттара аан бастаан Анна Канаева тэрийбит Хомус музейыгар ыалдьыттаатылар. Хомус хоһоон. Бу хомус хоһоон дьиннээх философия бүтүннүү тэҥэһэччир. Ону дьэ бу хоһоон философиятын аан дойду хомусчуттара бары билэллэр. Биир хоһоон. Ону була мин бу хоспун биир хомус хоһоон музейа диэн турара. Чычымахха Ньукуола таҥаратын дьиэтин тутуу 1896 сылтан саҕаламмыт. Таатта улууһун ааттаах-суоллаах уустара бастыҥ талыы мастары хас эмэ сыл куурдан-хатаран туппуттар. 1901 сылтан дьиэ силигэ ситэн сулууспа ыытыллан саҕаламмыт. Оттон сэбиэскэй былаас кэмигэр культура дьиэтэ буолан бу кэмҥэ диэри үрүк-түрүк кэлбит. Чөлүгэр түһэрии Өксөкүлээх Өлөксөйбүт 125 сааһыттан халаммыта юбилейный дататтан, онно правительство уураҕа тахсан, комиссия тэриллэн, үрдээх элбэх үлэ ыытыллыбыта үйэтитиигэ. Онтон бу эһиил буолуохтаах Өксөкүлээх Өлөксөй 145 сылынан биһиги эмиэ таҥарабыт дьиэтин халҕыы сөргүтэргэ үлэ-хамнаһы ыыта сылдьабыт. Биһиги үөрэппит баар бу таҥара дьиэтин куполларын оҥорууга, иконостаһын оҥорууга, билигин бу колоколлары аҕалыыга наар норуот күүһүнэн барыта. Бэйэбит дьоннорбут, дьоммут-сэргэбит, олохтоохторбут күүһүнэн, биир дойдулаахтарбыт күүһүнэн оҥоһуллар. Ол курдук куполлары оҥорууну олохтоох маастарбыт Кулаковскай Андрей Иванович халайар биригээдэтэ оҥорбута. Итинтэн халтаан били Андрей Иванович Саха сирин куполларын барытын оҥоро сылдьар. Итинтэн хаҕаламмыта кини. Онтубу иконостаспытын сахалыы моһуоннаах иконостаһа эмиэ Малышев Еремей Наумович бэйэбит уолбут, норуот маастара, бэйэтэ көмүс илиитинэн оҥорон туттарбыта. Куолакалларбытын буллаҕына бу биир дойдулаахпыт Өксөкүлээх Өлөксөй сиэннэрэ, сыдьааннара, аймахтара бары уонна доҕотторо бары көмөлөөннөр, хаччы барахсаннар аҕаланнар туруордулар. Туруорууга биһиги махтаныахпытын баҕарабыт Саха сиринээҕи таҥара епархиятыгар, Дьокуускай епархияҕа кинилэр үрдэ хараларын урдулар эмиэ кэлэннэр туруоран, установкалаан биэрдилэр. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, Царю небесный! Таҥара үлэһитэ Александр Мэлиибэн аахта сибэтиэй уунан кэлбит дьону ыраастаата. Дьэ ол кэннэ 100 сыл курдук буолан баран Өксөкүлээх Өлөксөй сыдьааннарын үтүө өҥөлөрүнэн Чычымахха куолакаллар лыҥкыныы тыаһаатылар. Бу куолакал тыаһа бу олохтоохторугар кэрэни, үчүгэйи, сырдыгы айас дьайыа диэн бүк эрэллээхпин. Концердаабыт дьоннорбутугар махтанабын. Ким үөрбүт-көппүт дьоҥҥо барыларыгар махтанабын. Күн иккис аҥарыгар аны Амма өрүс кэрэ кытылыгар Өксөкүлээх алгыстаах аартыга диэн скульптуралар пааркалара аһылынна. Луиза Саввична Протопопова уонна Вячеслав Иванович Кулачиков Өксөкүлээх Өлөксөй айымньыларынан былырыын икки скульптураны оҥорбут эбит буоллахтарына, быйыл силигин ситэрэн эбии тоҕус үлэни туруорбуттар. Бу бырайыак олоххо киирэригэр Сахабыт сирин суруналыыстарын сойууһа улахан өҥөлөөх. Президент гранын фондатыгар бастакы сайаапкабытын түһэрбиппит. Онтубут кыайан ааспатаҕа бастакы түһүмэххэ. Онтон Тамарико Дьячковская диэн координаторы буламмыт, кинини көмөлөһүннэрэммит хаттаан сыыһаларбытын көннөрөн бараммыт иккистээн ыыппыппыт. Дьэ былырыын от ыйыгар үөрүүлээх сонуну туппуппут. Биһи улуу киһибитэр Өксөкөлөөх Өлөксөйгө холобура бу улуу дьоннор кытайдар кинилэргэ киби Конфуцийынан киэн туттулар. Биһи буоллаҕына Өксөкөлөөхпүнэн оннук улахан киһи эптэ. Оннугар иһин биһи толкуйдаан бараммын хайаан да бу хахайрыттан скульптуран оман элбэх алданнан иһин оҥордоҕум дии. А так төрөөбүт дойдубар суоҕубутун улахан бэлэх буоллун диэммин толкуйдаан толкуйдаан баран инник дьэ бэйэм биир күн киирэн кэлбитинэн ити толкуйдааммын айымньыларыгар анааммын ити скульптуралары оҥордум. Ону оҥоруон нэһэн маны сатаан оҥоруон суоҕа, манна скульптордар наадалар, уонча киһи наада, уот тардыллыан наада, бүтүн мешалка наада, бу оҕото киһиэхэ вообще көҥүллэммэт, хайдах бачча элбэх оҥоруоххуну диэннэр хинэнээбиттэр. Кытайдар биир таратаайканан небоскребы туталлар, мин туохпунуй диэн баран ыллым да оҥорбунан бардым. Бэйэн эппиэттээх буолла, эппиэтинэстээх буоллаххына, онно төрөөбүт дойдум диир буоллаххына, иһин биир хайдара бэйэтэ табыллан таттаран барар эбит. Бу маннык кэрэ айылҕалаах муннук Саха сирин тон Саха сиригэр элбэх. Ол гынан баран буоллана биһи дойдулаах иэн дьон быһыытынан уну хайдара биһиэхэ кэрэ ураты курдук Амма Амма өрүс үрдүгэр турар. Уонна туга били транспортнай өттүтүнэн ыарахан буолбатах, чугас диэххин, үчүгэй диэххэ наада. Онон кэлэн сынньаныҥ, ыраас уулаах Аммаҕа дэлби үтүөлээҥ, ити көмүс кумаҕа дэлби туохтаан күөлэһийиҥ, сынньаныҥ, үөрүҥ-көтүҥ, ону таарыйа буллаҕына Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан алгыстаах аартыкпытыгар ыалдьыттаан ааһыҥ. Дьэ бу курдук улуу киһибит Өксөкүлээх Өлөксөй нэһилиэстибэтэ кэлэр да үйэлэргэ кэнэҕэс ыччаты кэрэҕэ, сырдыкка сирдии туруоҕа. Прасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта.